Lero pa Nyasa VoiceBox, Mr Bula akuwauza Amalawi kuti chipani cha Democratic Progressive Party, dpp, sichingalowenso m'boma pa zisankho za 16 September 2025. Ndimati limodzi kuti timve nchifukwa chani Mr Bula kuti DPP singawinenso, ndipo akamaliza mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Masiku akhala 100 kapena kuti 99 kuti tifike siku lovota. Ndiye wina wake asamaganiza kuti Amalawi polankhula tizisiyako chakukhosi, tizilankhula chakukhosi chenicheni, wokwiya akwiye, chifukwa tatopa kulambira mafano. Malawi ndi dziko lathu lokhali limene sitingalipezenso kwina. Tabadwira konkuno, tidzaferanso konkuno, ndipo tidzafera ndembe yake imeneyi. Aliyense ali ndi maso akuona. Ambiri mukuzinamiza, mukuzikwata ndi chala. Iyayi, DPP ilowaso mboma, mukuzinyenga ndi chala, kuzilowesa chala kumusi ndikumava kukoma, eya, nokha ndikumalirira. Ndimene mulira anthu a DPP. DPP singaloweso mboma chifukwa anthu sitinayiwale zimene DPP inachita zauchisiru. Panopa tikayang'ana, inde, zinthu zavuta ndipo Amalawi akuvutika, ndipo ndi zoona, koma mbali yayikulu Achakwera ayesesa. Achakwera akongolesa ziko, ziko limene anthu amangonyera m'misewu, kumangokozera uzu m'mbali mwa msewu, munthu amangoyima mu msewu nkumakozera tchire. Panopa tchire lija linalimidwa ndi misewu, misewu, misewu kukongola ku Malawi, ku Lilongwe, kupita madera enanso chakumwera uku, eya, malo akuchita kukongola, ma building, manyumba, anthu akhungu la chalubino panopa kugona nyumba zabwino. Chitetezo panopa munthu sanganene kuti ndalama kumanena munthu wakhungu la chalubino, panopa nzosatheka. Eya, ndi zimenezo ife sitingazibise, eya, tikuyenera tizinene kuti anapanga zinthu zabwino, koma chomwe alephera ndi kuthesa njala, chomwe tikusakasaka mtsogoleri wina kuti angathese njala. Njala yomwe ikakhala ya DPP analepheranso kuyithesa. A DPP, palibe chabwino chimodzi chimene tingakuneneni kuti munapanga kochi chabwino. Iyi ndifake ineyo ngati Mr Bula, ndima pachulu kulankhula zoona zenizeni. Kaya mundiloza, ndilozeni agalu inu, ndilibe mantha. Eya, mawu tiakumbuse anthu, malubino panopa kumachita kukwatira mitala, ufulu umene utasefukira. Malubino panopa aperekapereka zimimba m'mizi umu. Mmaona malubino apanga chibwezi ndi alubino nzake, pakana mimba, paka ma twins. Malubino ali ndi ufulu tikunena pano. Anthu okalamba sakuphedwanso m'mizi umu. Chitetezo, kumanena chilungamo, kumanena zimenezo. Mafumu akumayitanidwa kukapita ku State House, anapondako panopa mafumu ku State House, kumalo kumene kumangoponda mikango ndi mbizi basi, ma zebra. Pano kumaponda makadeti ovala penti, ndi amene amaponda ku State House panopa, ndi mafumu omwe akumaponda ku State House. Mmaona ngati zimene zichazo ndi kampeni yofoyira imeneyi? Mafumu ali ndi mbiri kuti anaponda ku State House, anagwirana pazanja ndi mtsogoleri wa ziko. Koma ife chimene tikufuna, Achakwera ngakhale achita bwino kuyendesa ziko ilili kumbali ya chitukuko, koma alephera kuthesa njala. Ndi pamene tikufuna achinyamata nawonso athese njala, achina Atupere, eya, amalizise kwinaku kuti njala igonjese, kuti abwere ndi zeru zina, kuti Traore ujayo amene tikumati ndi wanzeru kumalawi kunonso aliko, achina Atupere amalizise mafilimu, amalizise ma deal, eya, kuti Malawi apite kusogolo, kuti pamene alekeza Achakwera kukongolesa, Atupere azatenge pamenepo kumapitisa kusogolo. Umenewo ndimene tikufuna ifeyo, Malawi wasopano, osati Malawi obwerera kumbuyo ndi anthu omangoloza azanu basi, kumangopha anthu, kumango akakuza ndinu okalamba basi, kumangowaloza anthu. Anthu sikusiyima kufoyira kapena kusiya kuti popeza mutiloza, tilozeni, koma amene akubwera kumbuyo kukalankhulaso kuti ndinu okalamba ndipo simungakwanise kuyendesa ziko.